Singx Nzung 868 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 103 wuov zaang oc. Nzaangc jieqv ceng Ziouv weic ninh korv-lienh mienh. Nzaangc faix nyei Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Da'yietv yiemc. Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Da'nyeic yiemc. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Da'faam yiemc. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Da'feix yiemc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Da'hmz yiemc. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Da'luoqc yiemc. Ziouv zoux kuv sic, yaac baengh fim nyei tengx zuqc zeix nyei mienh. Da'cietv yiemc. Ninh bun Mose hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh zoux nyei sic. Da'betv yiemc. Ziouv korv-lienh mienh, ceix en bun mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv yaac maaih hnamv mienh nyei hnyouv buangv nzengc. Da'juov yiemc. Ninh maiv zanc-zanc hemx yaac maiv yietc liuz qiex jiez. Da'ziepc yiemc. Ninh maiv ziux mbuo zoux nyei zuiz dingc, yaac maiv ziux mbuo zoux dorngc nyei jauv winh bun. 11 yiemc. Lungh leih ndau ndongc haaix hlang, ninh hnamv taaih ninh wuov deix ndongc haaix hlo. 12 yiemc. Dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. 13 yiemc. Die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh. 14 yiemc. Weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo nyei sin zaangc, jangx duqv mbuo benx nie-mbung. 15 yiemc. Baamh mienh aeqv, ninh nyei hnoi-nyieqc hnangv miev nor. Ninh hnangv lomc-huaang nyei miuc-biangh. 16 yiemc. Zungv nziaaux buonc ziang naaic maiv maaih aqv. Ninh nyei loz-dorngx yaac maiv nyiemc ninh aqv. 17 yiemc. Mv baac Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv taaih ninh wuov deix, yietc liuz taaih yietc liuz. Ninh baengh fim nyei jauv yaac njiec taux ninh mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. 18 yiemc. Se ei jienv ninh nyei ngaengc waac caux jangx ninh nyei leiz-latc wuov deix. Ziouv yiem gu'nguaaic lungh liepc ninh nyei weic. Ninh nyei guoqv gunv maanc muotc. Ninh, meih mbuo, ninh nyei fin-mienh aah! Dongh ei jienv ninh hatc nyei waac, se muangx ninh nyei waac maaih domh qaqv nyei fin-mienh, oix zuqc ceng Ziouv. Ninh nyei zuangx baeng se fu-sux ninh. Ei jienv ninh nyei eix nyei bou aah! Oix zuqc ceng Ziouv. 22. Meih mbuo yietc zungv zeix daaih nyei maanc muotc aah! Yiem ninh gunv nyei norm-norm dorngx oix zuqc ceng Ziouv. O yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.